zijn een tweeling, zelf gefokt en opgeleid helemaal. Ze heten Hertog Jan en Hertogin. Dus, ja, dus, en ik heb thuis heb ik er nog twee staan. En daar rijdt mijn dochter op. En nog een volle broer van deze. Dus ik heb voorlopig nog even aan de bak om alles. Ik hoop nog een keer vierspan te gaan rijden. Ek dit jier wiene der wer in soad minsken te finen by de Paardendagen yn Driezum-Walterswâld. Alleen de hindernissen waren vrij kort, hè, krap. En dan is dat voor een vierspan wat moeilijker natuurlijk. En vooral met die kleintjes zo. Maar we zijn tevreden. Het is een prachtige hindernis hebben de mensen hier gemaakt. En ik kom denk ik al voor de zesde of de zevende keer rijden. Ik heb enkelspan, tandem, tweespan, alles heb ik al gereden. Ik vind het een prachtig evenement. En ik kom er graag voor naar het noorden. Der komme ek in soad Belgen op ôf. Yn België wurdt der net in soad raced wêrtroch se al gauris nei Nederlân ta moatte foar in wedstriid. Dizze dei is foar hun dan faaks ek it hichtepunt fan it jier. Ja, anders zouden we niet zo ver rijden. Hè. Het is 400 kilometer om hier te geraken, dus maar ja, echt zalig. Hè. Maar dit is onze vakantie. Ja, wij zijn natuurlijk op leeftijd en dit kunnen wij nog. En het rijden onder het zadel gaat wat moeilijker natuurlijk, maar dit kunnen wij nog. Guon hynders dogge al jierren mei, mar foar de pony's fan De Hoop wie it de earste kear. Ja, het is heel spannend, heel spannend voor ze. Ze zien alles, alles is nieuw. Want die pony van mijn dochter die is 14 en ja, die heeft al zoveel gezien. Dat weten ze allemaal wel, want ook de waterbakken vinden ze heel spannend. Maar gelukkig ging het allemaal best wel goed, ja. Dus ik ben heel dik, dik tevreden. En ze hebben heel veel geleerd vandaag. Ze zijn dat gewend, maar toch is het altijd, als ze de waterbak niet kennen, toch een keer twijfelen. Maar in het water vinden ze het wel leuk, een keer dat ze erin zitten. Wanneer win je eigenlijk? Als je de snelste tijd hebt in iedere hindernis. Maar ik denk niet dat dat het geval zal zijn. Jullie hebben wel een mooie dag gehad. Ja, prachtig. We doen mee voor de fun, hè.